Sytuacja tego typu. Powracamy do lasu. Elo, Benz 3-2 15-0. I dymy. Coś mi tu niewygodnie. Dobra. Już mi wygodnie. Tego typu las. Nie wiadomo, może to las Miechowicki. Trochę jak w Alanie Wake'u taki klimat. Ale fajnie, że to jest takie zróżnicowane bardzo, że mamy las, że mamy tam, wiecie, szkołę, że mamy dużo różnych rzeczy. A ja chyba poszedłem w przeciwną stronę w ogóle, jak miałem iść, mam takie wrażenie. To chyba jest dobre wrażenie. Prawdopodobnie. Chociaż nie jest powiedziane. Chyba jednak było dobrze. Dobra, bateria. Plan jest taki. Znajdujemy jeża, rzucamy Rubasowi na twarz, bierzemy żonę, uciekamy, tak. To jest plan. No... A... Kurwa! Przepraszam. Jak tu łażą jakieś... psy. Policji... Nie, nieważne. Kuźwa, golumy. To był jeż? Taki śmieszny. Bardzo specyficzny. Są bardzo duże jeże mieszkają w tych lasach. Na wskutek promieniowania gamma. Sickness here. God bless. These people were rotting even before they were murdered. Aha, czyli tu jeszcze będzie motyw ludzi skażonych jakimś choróbskiem. Oh, fuck. There's gotta be some other way around. No to dobre choróbsko. To wygląda bezpiecznie, nie? Zajebiście bezpiecznie. Super, mega bezpiecznie. Syfilis albo rzeżączka. Najgorzej, kurdibeli. Typowe kwestie bohatera. Oh fuck, no, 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 that's impossible. A i jeszcze oczywiście Jesus Christ. Siemasz, proud to be Polish. Pneumokoki. Dokładnie, oni są zarażeni pneumokokami. A pneumokoki to jeszcze gorsze jak takie zwykłe koki. Ty. Patrzcie, pneumokok. Ale tu ładna grafika, nie? No. Powiem wam. Fakt faktem. Wyglądają na chorych. O, 140 biciorów od Dreadkera. Dziękuję ci, Dreadker. To Radom jest. Kulturalnie.
Komunizm, on rubaszny, oni kościotrupy. Kurwa. Też tak mam po starogardzkiej. Też tak wyglądacie? To nie najgorzej. Będę to wszystko czytał, bo to kurde... Zbladłem, tak? Ogłaszam lerda dziwką, która prowadzi nas ku infekcji. Ogłaszam lerda szkorbutem. Dobra, przeczytajcie sobie sami. To nie było straszne. Nie, no było. W sensie szło się wystrachać. Jak wszystkiego, co wyskakuje nagle na człowieka z zaskoczenia. Ja tylko wyjdę. Spokojnie. Ogłaszam larda rakiem. Oni chyba za dużo czytają polskiego internetu. Ja tylko to... Wow! Kierowniku! Dobra, nieważne. Udusił. Jak mnie wycofało w ogóle chamsko. Dobra, ja tu sobie teraz tylko spokojnie chcę przejść. Proszę mnie nie łapać za słówka, ani za nogę. Ej, no tu by się Wiedźmin przydał teraz, faktycznie. Przepraszam, że drzwi nie zamykam, ale... Słuchajcie, tu była bateryjka, nie? Ja tylko na chwilkę. Proszę się mną nie przejmować. Panie, kurde. Panie. Ha! Głupi głupek. Każdy po maturach będzie wyglądał jak oni. Raczej jak nie zdacie matury, to będziecie wyglądać jak oni. Nie no, żartuję oczywiście. Będzie dobrze. Wszystko będzie dobrze. Wow! Kuźwa.
where you found the skull, Christ. What the fuck? Co to jest za ten? Where you found the skull, Christ. Kurde, ciepacz. Ciepacz, co ciepie. LOL? Jakiś mały chopek mu na puklu siedzi. Idź, idź. Idźmy. Idźcie wszyscy w pierony. Wydupiej. Kurde, nie tak. This way, Blake. Jess, No chyba come back. raczycie kpić. We're not alone here. Jak ja tej szkoły nienawidzę, jak ja tego nie cierpię, tego... To jest za straszne do mnie. Jeszcze te telepki ekranu. Co się można pożygać. Topielec symulator miastowego na wsi 20 zł. Dziękuję za 20 zł. Cofam się do czasów szkolnych i miło je wspominam. No. Dokładnie tak. Dokładnie tak właśnie jest. Wyciekły pytania na maturę. W Outlaście są. Trzeba przejść Outlasta i na końcu etapu w szkole się znajduje odpowiedzi na pytania maturalne. Potwierdzone info. 100 pro. Mówię wam. O kurwa. Nienawidzę sraczy w grach. Kurwa. Dobra. To był ten bezpieczny. Jeden z nielicznych. The fuck? Don't go.
I ja jebie, ale mnie brzuch rozbolał. Wyglądają na gości godnych zaufania. A ten dźwięk mi ryje mózg. There's a Father up above and He's looking down in love. So be careful, little hands, what you do. Oh, be careful, little mouth, what you say. Oh, be careful, little mouth, what you say. There's a Father up above and He's looking down in love. So be careful, little mouth, what you say. He's coming. Czym se zasłużyłem? No! No! Let go! Fuck! Give him to us! Let us have him! Fuck off! God damn it! No! Ah, praise God and His prophet now. Praise God. Forgive me, Lord, but I have to be sure. Open his mouth, Nick. There you go. God, please, let him be the one. He's unmarked. He's pure. He is the Skull Messiah. You half-wit dog's cunt! He ain't been transubstantiated yet. He ain't been born. First, we gotta get him on that cross. Get my hammer and nails. Let's get on up that hill. He will come born on locust wings, immaculate as a newborn. He will give us his gospel, the sacred words of his teaching. He will be nailed to a cross and die, and he will be buried. But he will rise again in more perfect flesh. We will eat of that flesh in holy communion and be healed of our physical sins. And we shall inherit this broken earth. See? We prepared everything. It's all ready for you. What? Don't do this! Please! Where is your gospel? You're supposed to have a gospel for us. To guide us in our salvation after the end. The gospel? The truth. Your guidance. We suffered a long time waiting on you. Well, old Nick, I guess we better put those nails in. Wait! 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 Ah! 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 Good, good. That wasn't so bad, was it?
this? Dick, hand me that. Is it a camera? A record? Of course. How could I not see it? A modern Christ would use a camera, not a book. This is our gospel. How could I not have known? Lord, please forgive me for doubting you. There is no suffering that I do not deserve. I am a worm, festering wound. I must study his lessons. Drive the other nail in and hang him up. You are the light of the world. You are the light. No muszę przyznać, że jeszcze w żadnej grze mnie nie ukrzyżowali. Zawsze to jakieś nowe doświadczenie. A to nieprawda, nie przybijało się za dłonie, bo za dłonie człowiek nie uwisi. Przybijało się za nadgarstki. I człowiek umierał z tego, że się zapadało mu tutaj wszystko w końcu. Wydupiej, wydupiej. Dobra, tam trzeba się podkraść na cichulca. Właśnie, trzeba im było coś scyganić. Że my są zmartwychwstały Mesjasz. Ej, tu były bandaże ostatnio. Dobra, są bandażesy. Nie mam kamery, nie mam bandaży, nie mam nic. Ogień się pali. Tędy pewnie nie przejdę. Albo i przejdę. Zaraz się wykrwawię. No to super dużo da.
Super to dużo da. Nieodkażone, brudne, brudnymi gwoździami, pewnie brudnym bandażem. Dobry motyw. Już mi... wszystko mi przeszło momentalnie. To są niezłe bandaże. Skapowali się, że zdupiłem z krzyża. Ej, daliby aby jakąś bazukę, nie? Albo M16 do obrony, czy coś. Wow! Nic nie widzę, nic nie widzę. Jestem ranny, potrzebuję bandaży. Zaś. Nie mam jak... Siemka. Dobra, nieważne. Firebola. No najlepiej jest Firebola. Dobra, niech on sobie poświeci i sobie pójdzie. Gdzieś. Daleko najlepiej. Ode mnie. Nie, to nie ja. To ty? Nie, to nie ja. A, to okej. To soreczka, kumplu. Nie było sprawy. O, kuźwa. Co ja myślałem? Co ja myślałem, wbiegając prosto na niego? Powiem wam, ciężko mi sprecyzować tak dokładnie. Było z buta. To niestety nie jest Mirror's Edge. Żeby tu z tego... z buta wjeżdżać. Spróbujemy tej rzadszej metody, czyli na tak zwanego cichulca. Dobra. Dobra, zwalaj, zwalaj. No nie! Strzała w oko. To nie tak miało być, wiecie, to nie tak miało być.
There is no salvation outside the way of sorrows. It's the only way. There is no salvation. No nie ma salvationa. No nie ma. Ja bym temu wskoczył na plecy zamiast tego małego i bym odjechał w stronę wschodzącego słońca. To by było takie romantyczne i do tego jeszcze atrakcyjne wizualnie. Kurde, no ale tam dwóch gości stoi, co ja mam zrobić? Cóż mogę poradzić? A czekajcie, jest Conception. O lol. To niezła koncepcja. Ups. LOL? Nie mógł się skapnąć. Dobra, czekajcie, spróbujemy na YOLO. Vultures. How many corpses did you pick over? Nie. I keep coming back earlier. What the fuck? Co do nędzy. Curwy. Fuck you. Teraz za karę idziemy na maturę. Jest niedobrze od tego ekranu, co miga. Ja tu byłem wcześniej.
Tu jest ten sracz. Is that a phone? To na pewno nie do mnie. Chyba was pojebało bało. Kurde. Ja się takiego ordynarnego potwora, w sensie takiego, wiecie... Ja się... No ale... Co ja tu mam zrobić? Ja się teraz będę bał, bo wiem, że tu łazi potwór, co całuje po francusku. YOLO! YOLO! Hello? Hello? Oh, thank God you're alive. I need you to stay calm. We're going to get you help. We'll get you out of there. I want you to find a place to hide. Someplace safe where you can remember the taste of her kiss when you felt her neck break, you diseased cocksucker. To niezły telefon. Proszę mnie zabrać tutaj. Tu chcę, do Polszczy.
Chayana. Kurwa. Kurwa. Kurwa! Kurwa! To było lamerskie. To było lamerskie mega. Dobra. Czekaj ta. Kaj do szafki! Jaj. O, Soushibo mnie schostował. Dziękuję, Janku. Dzięki piękne. Pozdrawiam wszystkich widzów od Janka. Ja jestem Niklaus i akurat nagrywam Outlasta, super grę o całowaniu. Możecie zostawić followa, siednąć się wygodnie i popatrzeć, jak obsrywam batki. No kurwa! Świetnie. A za 20 minut idziemy na Nvidię, moi drodzy. Lerd. Przesyłam solone świerszcze. I nie każcie mi już do tej szkoły wracać. I on nie wyłaża. Nie wyłaża. Dobra. Indianie atakują. Survus. Maximus. LOL? Co mi się stało? Kuźwa, dobra. Dostałem strzałę chyba. Albo to mnie boli od tych gałęzi. Nie wiem. A tam druty były. LOL! Nie! Nie! Nope! A to były druty, a ja myślałem, że to były gałęzie jakieś. No czekajcie, bo tu jeszcze jest bateria. Dobra, widzę teraz te druty już porozciągane. By było się spoko nie wdupić na nie. Nie! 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 Proszę, nie! Tu grasuje ten... garbus. Z karłem na plecach. Najgorszy sort.
Mogę podpowiedzieć. Nie, zawrzyj pysk. Jak podpowiesz, to ja cię zbanuję tak na ament. Nikogo tu nie ma, nigdzie. Kurwa, przepraszam. Ale baterię wziąłem. Ale bateryjkę wziąłem, no najważniejsze. Gacie obsrane. Chyba twoje. Chyba twoje. Mondralo. Czekaj, nie strzelaj. Nie strzelaj, bo tu jest bardzo ważna bateria. A tu druga. Po co on mnie zabija? No nie wiem! Oło! O! Kuźdy. Kuźdy. Powinno się nie wdupić w drut. To było te zawarte. Nie. To nie tu chciałem wejść. Jak on by tu wszedł, to ja wydupiam oknem. Mam przewagę nad nim. Bo on się musi wycofać. Leca! Drut! Kurde, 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 kurde. Gdzie to oni szli wtedy? Tutaj. Idź, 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 idź. To dupca. Te stresy mnie wykończą dzisiaj. Czekajcie, tędy ciul. Dobra, trzeba zmienić. Dobrze, mamy dużo aby. Nie lubię gier polegających na uciekaniu. No ja już też nie. Ja już też nie. Tędy trzeba przejść. Okej. What? Było się dłużej patrzeć jeszcze tam. No kurwa, przepraszam, ale jak on tak umie trafić? Tu zaś te męczenniki. Serio, ile po bandaż? Kuwa. No, gadzina.
skały za skałę. Kurde, za dużo bandaży. Się rzadko kiedy zdarza. Kurwa, dłużej się patrz, Niklaus. Jeszcze się poczołgaj. Tak, czemu nie? Widzicie? Jakbyś nie miał żony, to by jej nie musiał szukać. Ergo nie musiałby przeżywać tego wszystkiego, co tu się dzieje. No zaje. We have you. It's okay. Shh. We have you. The gospel isn't done yet. You will report your own resurrection. You will complete your gospel. Yes. Yes. We return him to the way of sorrows. His tomb is waiting. Take him. When he rises, we all will have our communion. Siema Hunter, no spoko, to widzisz, to możesz subnąć na przykład z tej okazji. Polecam serdecznie wszystkim subki. Są takie nowe po $10 fajne. Please don't. Please don't. Please. No chowią mnie. Normalnie, regularnie mnie pochowią. Na żywego. Crazy motherfuckers. Oh God. Stukaj wielokrotnie. To słabo pochowali. Powiem wam. Dość. Na szczęście. O! Nie ma takiego. Kurdy. Zapiał. No idź pod tym, no! No ja. No sorry, no nie mogę nagrywać, bo goni mnie dziewczynka z ringu, no przepraszam. Obejrzą se resztę na YouTubie. No nie obejrzą, bo nie mogę... nie mogę nagrać. No, gdzie ja mam iść?
jeszcze pisemko. O no, akurat do poczytania. Teraz, to jest dobry moment. Kuwa, gonią mnie te żabole, a ja jeszcze dostałem nagłego ataku permanentnego zmęczenia. Najgorsza choroba. Jakacie bateria. Żadna gra nie jest straszna jak ten polski. Będzie dobrze. Kurde, pozdajecie wszyscy elegancko. A potem życie czeka przed wami otworem. Nieudane studia, bezrobocie i zastanawianie się, co dalej ze sobą robić. A to wszystko przeplatane imprezami, spożywaniem alkoholu, często też innych środków. Zobaczycie, będzie wesoło. Dobra. Głupie związki, marskość wątroby. No, tak, w sumie to tak. W sumie to tak właśnie może być. Aha. Obwiesili kogoś. She hanged herself before I could stop her. Or she didn't. No. Wait, not her. He... Fuck. W sumie nie czaję trochę, o co chodziło, że ona, on. To, że nie umiał powiedzieć płci. Ale to co w tym takiego, nie wiem. Nie szczaiłem trochę tego monologu. Matura nie wpływa na nic w życiu. Nie no, wpływa. To akurat no bez jaj, no maturę to wypada mieć. To już taka podstawa podstaw. Co jak co, ale maturę to mieć by trzeba. Bo nawet was do korpo za 1800 na rękę nie wezmą. A w sumie to... Do korpo to i tak w większości wymagają wyższego. Może być nawet... Sztuka pięknego pisania, albo europeistyka. Ważne, żeby było wyższe. Możecie być Ukraińcem, Białorusinem, ale jak macie wyższe, to... okej. Haha, ale dobre, haha. Jak ten nadęty Ezechiel nie da ci więcej liny, to możesz mi odciąć i ją sobie zabrać. Haha, śmieszne. Bardzo. Potrzebujesz liny. I have no lina. A rope. I just need a rope. Co to zaś za zdupiacz? Lel. Lel.
Dobra, ja sobie tu zakończę odcinek na YouTube'a. Po tej dramatycznej akcji będziemy kontynuować. Zobaczymy, czy Niklaus stąd wyjdzie, czy znajdzie Linę, czy Lina znajdzie jego, czy nie wiem, coś tam. W każdym razie dzięki za uwagę, zostawcie łapę w górę, wpadajcie na G2A, streamy, na Facebooki, na wszystko inne i